Hola, ¿todo bien? Soy Lara Leticia Sietmo de la Escuela Adventista de Recife y hoy voy a pasar una receta de brigadeiro en microondas sin leche condensada. Así que para comenzar necesitaremos de una taza de leche líquida, también necesitaremos de 2 cucharadas de margarina y 3 cucharadas de azúcar y una taza de chocolate en polvo. Está bien si la margarina aparecer por un tiempo. Mezclaremos todos los ingredientes. Pondremos en microondas durante 3 minutos. Después sacaremos y removeremos el hielo. Y luego colocaremos de nuevo el microondas. Mas has pasado 3 minutos. Ahora lo sacaré y lo pondré en el refrigerador. Después de 1 hora y media puedes sacarlo y servirte. Mezclalo más. Brigadeiro. Espero que te haya gustado de la receta y hoy un beso y adiós.